Le chat botté, un conte de Perrault. Le fils du meunier était désespéré. À sa mort, son père ne lui avait laissé qu'un chat. Mais voici que le chat lui dit: Donne-moi un sac et des bottes, et je ferai ton bonheur. Le fils du meunier se hâta de lui obéir. Une fois botté, le chat alla au bois et attrapa un lapin qu'il courut donner au roi du pays. Voilà, sire, un cadeau de mon maître, monsieur le marquis de Carabas, dit-il. Et chaque jour, il revint avec des perdrix, des lièvres, des faisans, chassés sur les terres du marquis de Carabas. Un après-midi, le rusé chat botté ordonna à son jeune maître d'aller se baigner à la rivière. Quand le roi et sa fille vinrent à passer, le chat hurla: À l'aide! Le marquis de Carabas se noie! Au voleur! On lui a pris ses habits! Les serviteurs du roi repêchèrent vite le marquis, puis allèrent chercher pour lui des vêtements de prince. Ainsi vêtu, le jeune homme avait belle allure. Il plut tant au roi, et plus encore à sa fille, que celui-ci lui proposa de les accompagner dans leur promenade. Le chat botté partit devant eux. À tous les paysans qu'il rencontra, il chuchota: Dites au roi que ces terres appartiennent au marquis de Carabas, sinon je vous hache menu comme chair à pâté. Quand le roi demanda à qui appartenait tel pré ou tel champ, on lui répondit: C'est à monsieur le marquis de Carabas. Le roi et sa fille étaient de plus en plus ravis. Le chat botté finit par entrer dans l'immense château d'un géant magicien. Il paraît, lui dit-il, que vous pouvez vous changer en animal. Oui, rugit le géant, et il devint un lion. De peur, le chat botté tomba à la renverse. Mais il ajouta: Et maintenant, si vous deveniez une souris? Le géant en devint une, que le chat croqua. Très fier de lui, le chat botté alla sur le perron du château et annonça au roi qui approchait: Soyez le bienvenu chez le marquis de Carabas. Le lendemain, le roi donnait la main de sa fille au si beau et si riche marquis. Grâce à qui? Grâce au chat qui, pour s'amuser, chassait